Trok Jakarta lôn kan ka SMP. SMP ka sinoe ka hana that sikula di gob sideh oleh Ibu Mariam, ureueng inong Abu Beuré. Kamoe tinggai Abu Ustaz Nur daerah Menteng. Jameun daerah Menteng nyan lagèe di Medan Polonia lah. Mantong le Belanda-Belanda, elit that. Meutanyoe ban trok di Seulimum, kan teukeujot-keujot tak rumoh sideh Belanda. Hana lulus lé SMP. Meunan lah, oi peurunoe bak lé guru kan, sayang lé guru memang meunyoe geutanyoe. Agak sayang lé guru itu peue. Sabab jih kan peumesra jih dudoe. Na ibu prioritas. Hana jeuet lôn pelajaran bak, atau bak apapun kan. Pinah bak SMA Satria Ong Dah Dua. Ha, nyang sinan nyang mulai ka mulai na leumo lôn sikula, ka teunang bacut, ka mulai muphom kon lagèe groh tamong kota kan. Jadi 3 thon ulôn praktek di pabrik tenun Garut. Ha, lôn piléh spesial u Garut, galak lôn sabab leubeh muat untuk peugöt skripsi kan. Jadi nyan lulus 1964, ka ikatan dinas, dibuka ikatan dinas bak Permina. Permina nan jih phon.